Sveti oče Vasilije, pomoćniče silni, zaštitniče milosrdni, čuj sada molitve naše, suze i uzdahe. Oče Vasilije, pomiluj nas. Kao dobri pastir koji traži zalutale ovce i za njih strada, okupi nas oko kivota Tvojega i nauči čudotvornim poukama Tvojim, da bismo Ti blagodarili i slavili Oca nebeskog. Naše se duše grče u porocima, ali i plaču u pokajanju, kao zabludeli sin koji je tražio Oca da mu oprosti, i kao posrnula žena koja je priznavala grehe. Daruj nam izgubljeni mir, bratsku ljubav i radost nebesku.